must be you. There's 1,000 reasons why I feel alive. Nickel. Allez, next. Très bien, bien. Impeccable. Allez, Alina. Bravo. Super. Champion. Yes. Très bien, Eva. Face to face, I just want you to
No, I never ever leave you alone. Never ever leave you alone. Professeur de danse de forêt. J'ai mélangé mes trois passions dans un seul art, la danse, la forêt et la solitude. La danse, la forêt et la solitude. Je vais beaucoup mieux. La danse, la forêt et la solitude. La danse, la forêt et la solitude. Aujourd'hui, je vais vous apprendre comment revitaliser vos plantes et vos arbres grâce à la danse de forêt. Là, je revitalise mon châtaignier Bruno. Là quand même, c'est de la haute voltige gastronomique. La danse, la forêt et la solitude. On aurait pu faire une chose comme ça, mais genre en mode... Bah oui. Je pense que ça va être pas mal là. Tu connais. Si on veut d'autres personnes. Ben moi j'ai lavé mon assiette. Elle est super bonne, l'omelette. Ouais. Apparemment le meilleur rappeur de France. C'est lui qui l'a dit. Hein. Ah non, bah oui, bah c'est le Gims. Ouais. C'est un des pires rappeurs de France, oui, ça je comprends. Ciao. Dormez bien les filles. Bonne nuit les filles. Anthony. Bonne nuit. Bien sûr. Ça fait longtemps. Ça s'est pas vu. Yo. 3, 2, 1, go.
C'est un arbre. Je vais beaucoup mieux. Je vais beaucoup mieux. La danse, la forêt et la solitude. Trois passions, la danse,